Мал шаруашылығы өнімдерін өндіру және өңдеу технологиясы факультеті. Мал және балық шаруашылығы өнімдерін өндіру технологиясы. Азық-түлік өнімдері және тағам қауіпсіздігі. Базанова атындағы физиология, морфология және биохимия кафедраларында биотехнология. Мал шаруашылығы өнімдерін өндіру және өңдеу технологиясы. Балық шаруашылығы және өнеркәсіптік балық аулау. Азық-түлік өнімдерінің технологиясы. Қайта өңдеу өндірістерінің технологиясы. Стандарттау, сертификаттау және метрология мамандықтары бойынша 450 студентке білім беруде.